Nai tongmani chini Tiprasa bwrwi rokno ang koijago, jara je hajwk kwtal thangnai, mai chogani rwngya phano hamjwk soknai borok rokno ang koijago. Jodi nirok bwkrajwk bai mai choga rwngya phuru hojak tongkha khe omono naigwi kisa swrwngwi mai chokjak baidi. Tabok warokni wajak bailirok bai mai choga nangliya, aswk kosto mosto khlaigwi mai chogani khe automatically kwlai chuchu khe se ang nirokno phunuknai, nirok bono omono naigwi swrwngjak baidi. Baltigo kisa raphlagwi eyang khachikha lai naidi, tang bai khachigwi phai kwlaigo. Tarpore oro khachigwi mai lukhlai laha, hakhe fan tola goro hakhe bono bono automatic ulai gunda uri tongo. Hwnkhe oro khoksagwi loge loge no khoksagwi dama ha. Je mai choga rwngya rok omono naigwi swrwngdi, kaham simple sa se mano rwngani. Tabok agini hai jug kwrwi kha, computer jug phaila ha, scientist jug. Mono naigwi swrwng bai khe kwlai chuchuk tei mai chogani rok yak rw rwwaigwi choga nangliya. Aswkno chini joto Tiprasa bwrwi rokno ang koijago, mono nai swrwng baijadi. Lai kaham khe naibaidi. Fan bai khaigwi khe nakha, khe gunda uri bai khe ta. Aswkno swrwng baijadi.